Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor di hunto cu nos presidente di Sportvereniging Dakota, campeon di aña pasa por cierto cu un tremendo campeonato, señor Gilmar Croes, cu kende nos lo bay papia di con Dakota ta para pa aña binti binti tres. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu the heer himself, Gilmar Croes. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku señor Gilmar Cruz, presidente di Sportvereniging Dakota. Gilmar, bon tardi. Bon, bon tardi Claret, bon tardi na tur esnan ku ta sigui bo prestigioso programa Time Out. Pa mi ta mas ku un placer di por ta un bia mas ku bo den programa. Kon ta ku e team di Dakota pa kampeonato 2023? Team Dakota ta hopi bon. Nos ta contento con e ta bay. Nos a cuminsa un binti binti tres ariba bon pia. Nos a caba di hunga nos prome wega den e Liga Oro Division Honor cu a caba di inicia e weekend cu a caba di pasa. Nos a sali cu manda bisa ariba bon pia cu un victoria ganando cuatro dos for di e team di Estrella. Y asina aki pendiente pa e otro weganan nos dilanti pa asina aki por acumula mas punto ku ta posibel i klasifiká den e kuaternan i despues por sigui poko poko pa hasi e intento máksimo pa hunga otro final di Aruba Futbol. Esaki ta e prome biaha ku ta wòrdu hasi den e sistema aki, korekto? Sí, esaki ta un konsepto nobo ku e federashon AVB a bin kuné, di lokual ku mi ta haña hopi bon. Sinceramente mi ta hopi bon, mi hablando cu e prome ronda 10 teamnan cu ta den hoofdklas a a enfrenta otro y e mihor seisnan a clasifica den un loke nos ta yama un division honor oro y e ultimo cuaternan a join e division honor plata cu otro cuater club di e pool di e divishon uno. Den e kaso aki si tin dos pool, pool A ku pool B, nan a nan a klasifiká e ora pa hunga e Liga Plata. Nos a klasifiká den Liga Oro, den e mihor seisnan, di tres lugar den e promé ronde. Mi tin ku bisa nos a kuminsá un tiki skruf den loke ta bira e inisio di e parti klasifikatorio aki, pero nos a logra ta den e seisnan i akinan tur kos ta kuminsá na sero atrobe. Den e konsepto aki tin dos rond ku ta wòrdu hungá den Liga Oro i despues di esei e mihó kuaternan ta sigui i pa eventualmente sigui su kurso pa klasifiká pa final tambe. Tende, tin kambio den Dakota? Bon, si, kambio tin den Dakota, esei ta sigur. Nos tin ku menshoná ku na komienso di kampionato tin algun tres hungador sigur ku Dakota a pèrdè den e kaso aki ku a bai studia den eksterior. Pilarnan, hungadornan ku ta pilar di e tim. Nos mester a fit in algun otro hungadornan di nos. Menciona nos e tres nombernan. Sí, nos tin den e caso aki inicio cu a abandona Dakota pa estudio, ta Nickerson Paul, nos ta tin Risef Gross. E Jamani Eisden ku ta un di e prospektonan den den bou di e latanan ku ta e portero ku a sigui nan estudionan na Hulanda. Nos tin ku asta bisa ku nos hungadó Nickerson Paul na e momentonan aki asta ta hungando te na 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 Greta. Dus despues di esei el a haña un oferta mirando ku e tabata na Hulanda el a haña un oferta pa hunga den eksterior e ta hungando einan. I esei a pone ku Ora bo pèrdè hungadornan ku ta pilarnan asina di bo organisashon, foral den bo starting eleven, ta pone ku bo tin ku hasi kambio i e ta un proseso no ku e tim tin ku kustumá kuné. Nos a bai bon den sentido ku tòg nos a klasifiká den e seisnan i awor aki e tim ta gesettel pa asina aki por enfrentá e Liga Oro i retené e título ku esei ta e meta prinsipal ku SV Dakota tin. Kende ta boso director tecnico? Director tecnico ta keda den nomber di Jonathan Lake, cu ta esun cu den ultimo, for di 2019 te cu awoki, y pa nos ta spera cu e proximo añanan lo sigui como e head coach, director tecnico, y e ke ta bay ta na cabes di team. Wak, mi ta imagina mi cu ora bo ta perde tres jugador clave for di bo seleccion, E tarea no ta fásil, pasobra bo tin ku bai dado momento kisas pusha un par di mucha ku ta bin djabou ku kisas no ta kla 100%. No, bon, esei ta sigur. E p'esei, manera ku mi menshoná, e ta un proseso. Nos tin hungadornan di nos farm system, si nos pone asina aki, a a subi pa e divishon den kas aki, divishon honor. Den kas aki, i nos por bisa manera, por ehèmpel, hóbennan manera un Junior Jean Baptiste, nos tin tambe un Clivison Grandin. Y asina nos tin algun otro. Pero na mesun, na mesun momento tambe Claret um, SV Dakota sa na reforzá su mes. Nos a haya algun jugador nobo ku a, a, a bin join e equipo. Si mi por menciona, por ejemplo, nos tin un, un Lambert Niels ku Stock ku a bin ocupa e posicion di defensa. Y na december ultimo nos ta tin otro dos adquisicion cu ta den hungadornan cu ta regresa cas bek, si nos por pone asina aki, den nomber di Ezra Bosny y tambe nos tin den cas aki Theo Texeira cu a bin ta ban ta forma parti di e ekipo di SV Dakota. Televidente, laga nos un time out cortico asina aki, ora nos bin bek nos tin mas cu Gilmar Croes, presidente di Sportvereniging Dakota. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Gilmar Cruz, presidente di Zwart Vereniging Dakota. Kuantu bes pa siman Dakota ta trena awor aki, Gilmar? Dakota ta train mínimo tres bia pa siman, Claret, de lokual ku ta tur djaluna, djamars i djaweps. E kaminda ku e tim ta bin huntu pa hasi e preparashonnan nesesario pa e weganan. Bo ta imaginá bo sin un staf tékniko ku ta analisá tur kos tambe? Konosiendo, konosiendo, konosiendo Jonathan. No, sigur. Jonathan tin full un staff completamente hunto kuné. Tin su propio ruman homber ku ta Gregory Dedo Lake, konosí, mihor konosí komo Dedo, ku ta forma parti di su staff, assistant coach. Tambe e tin den kaso aki su preparador físiko, Jean-Marc Trimon. Nos tin tambe e loke ta e keepers trainer ku ta un ex hungadó toevallig di Dakota tambe, ku ta Lionel Karsban. Nos tin e masahista ku ta Mark Mark Today ku ta forma parti di e staf i sigur e team manager den nòmber di Carmichael Baker i huntu ku e team builder tambe manager ku ta señor Gilbert Traver. Dus nan tin full un team kompleto ku ta perkurá pa análisisnan, tur e trabounan ku tin ku tuma lugá rònt di e team. Bo sa futbòl ta un deporte di di desaroyo individual téknikamente papiando, pero mester hinka tempu di kalidat den training. I di bo, i di bo mes tambe automáticamente. Ta sucediendo? No, sigur, sigur, sigur. Mi ta kere ku SV Dakota den último añanan a bin ta para pa un filosofia di sigur di kalidat, p'esei nos ta keda para riba nos lema ku ta e disiplina, rèspèt, disiplina i bon futbòl. I nos ta perkurá komo organisashon tambe pa nos pa nos coachnan, hungadornan por haya e preparashonnan nesesario pa asina ki keda elevá e nivel di futbòl. E no ta un tarea fásil, e sosten pafó tambe no ta no ta tur ora ta supel, pero nos sigur sigur positivamente hopi bezig rond di e team i pa mantené e parti di futbòl su nòmber mas na halto ku ta posibel. I algu great ku nos a mira tòg tambe ta pasa rond di e desaroyo di futbòl ta ku nos a mira ku na final danki Dios nos por bisa ku nos stadion awor aki ta den rekonstrukshon. ku dentro di un par di luna ku por fin ku poder di Dios nos lo por tin un mihó fasilidat kaminda ku nos por haya un mihó prestashon tambe di futbòl na Aruba. Kiko abo lo ke mira pa aña 2023 pa Dakota? E main focus ta pa retené, retené título di kampion. Nos a kuminsá aña pasá kaba durante e selebrashon di 75 aña di SV Dakota ku loke ta trese bèk den bario loke ta e Dakota pariba kono Dakota pabou ku ta algu hopi konosí den su momento na Dakota. Ta algu ku ántes ta tin asta olimpiadanan, diferente otro deportenan ku ta tuma parti den ta ta tuma lugá den Dakota. Nos no por bisa ku ta bin tur aña, pero nos kier tòg hasié kada periódiko, por ta dos òf tres aña nos ta bin bèk ku esaki pa mantené e mantené e ambiente, mantené e kultura di e bario, algu ku sigur ta patrimonio, pasobra manera Claret sa, Dakota ta un bario una bes ku futbòl ta bon, tur kos ta bai bon den bario. Una bes ku futbòl no ta bon, en bia e kos no ta bai tiki skruf. Pero tòg Dakota tin otro ramonan di deporte manera basket, bo tin vòli ku sigur, beisbòl, tur e otro deportenan tambe ku ta sobresalí, ku tin hopi talento den Dakota. Dus loke ku nos kier mira ta esakinan keda mantené esakinan i pa riba e parti di futbòl, manera ku mi a menshoná kaba, retené e título di kampion di Aruba. Bo sa, bo menshoná algu ku di renobashon di e tereno di Dakota ku ta algu Masha bunita mes, mi ta kere bo ta dunando mas atencion tambe na e deporte di futbol. Pero ta exigi tambe bo mester tin un bon, laat mi pone así, un cuerpo cu ta bay, bo mester tin hende pa bay busca cen cu tin ifonan, pasobra cu placa no ta facil hoy en dia. No, sigur Claret. Mi ta bisa ku nos ta mas basta aña kaba, tres pa kuater aña ta bezig pa loke ta bira e turfveld ariba veld di Dakota mes, fuera di nos stadionnan ku nos ta hunga. Nos ta aim pa ku e aña aki ku poder di Dios nos tin sigur sigur algun di nos partnernan, nos sponsornan ku ta hopi kere hopi fuerte den e meta, den e ideologia. I nos ta spera ku poder di Dios, salvo sorpresa, ku nos por kuminsá ku e parti ei e aña aki. Pasobra no solamente e ta bai yuda nos komo organisashon, pero e ta bai trese un desaroyo, un impakto asina grandi den e organisashon, den e bario, den e preparashon, den tur su faseta. I asina aki nos por yuda keda engrandesé tambe e deporte di futbòl. Bo sa ku Dakota ta konosí pa tin e fanatikada di mas orguyoso ku tin aki na Aruba. I si bo mester logra esei, duna nan un vèlt, un hoya di un vèlt, outomátikamente mi ta kere bo tin ku bai traha e dos piso. No, no, esei ta sigur. Mi ta kere deseo ta grandi, pero nos tin, Claret, nos tin ku komprondé ku na e alturanan aki den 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 e desaroyo di futbòl, E no ta un luho ma e ta un nesesidat grandi. Resientemente nos ta tin un kompania di Colombia ku a bin SV Dakota duna e presentashon ku ta di e parti di turf. Fanatikonan sigur SV Dakota hopi bezig, hopi aktivo. Aktualmente si mi hasi uso di e oportunidat nos buska materialnan di apoyo pa fanatikonan. Manera afó por ehèmpel bo tin e shalnan di kada tim ku ora ku nan ta apoyá nan tim. Nan ta, bo sa, nan tin nan materialnan di apoyo, nos ta buskando esakinan pa nos fanatikonan i asina aki pa laga nan tambe forma parti di e proseso. Tremendo, tremendo televidente. Seke men ku dje hopi dilanti ora boso bai Dakota hunga, yen trupial ta bula bani pariba ya, pasobra pari pariba nan ta yena yen yen di hende. Preto ku gel lo bai lo bai ta e kolor den weganan di Dakota. Hermano, nos kier a felisita bo i gradesi bo pa ta ku nos awe. Desea bo tur clase di exito pa 2023. Ojalá cu bo soño por bira realidad den aña aki ainda. Danki.